Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añí mazé duwá fua moijjé enkor. Coktamfarar Rasidongot aijjó enumeration lorer manúic dadai beci. Kecemreni ba Kemruni hoódde híyanor mazé 300-or uore manúic de asé moijjé enkor, korib aró beci óit fare. Ín bekkúnor bútotti nizor koumolla kessú hotá asé híyan. Ar uggúa Husen Azabi sáb Hoboda gurúfor mazé, Rohingya Hoboda gurúfor mazé de asé beci hotábattára ókkol hoiyé. Ehón more maf sá báiyo hísabe mui kessú hotá nohoilé yían ki tuáñtti ar ERC ttí ki gom laibó né? Bout hoói sailam, ERC olaye tuáñre kessú nohó, kiyá tuñí ibá solo de tálla. ERC báñibo hoóñtte yíanolla entezar goríyum. Haré nelai diba, haré rakíba, hín sodor bodor goríba de ínolla entezar goríyum. Beci der nái, olfo thaimor mazé. Incáalla, tuáñrar bútore ziín asé, híin loiyóre tuáñra kamiyabot zai nofaribá. Koumollái zettór gal maror, héttor tuáñrar ham no. Fazzá thú goródde bekkúne. Beci issá. Dhaháit ókkol beci issá eçé bútore. Tuáñra maincóre fot dóriyóre, de asé maf saá bái faro de, héinla dhaháit ókkol bekkún. Héndilla aró kessú Hoboda gurúfor mazé, Iskola gurúfor mazé yó kessú zoimmó, fathi banaiyó de. WhatsAppot aiyóre Azabi sáb dóñk dódde yían tuáñtti golot ór. WhatsAppor mazé kessú goríbar zu nái. Kiyá hoi faro né? Allaye rahámot goillé bondaye kessú gorí nofaré. Tuáñra hodún fodda ací. Tuáñra hodún fodda ací, koum beson. Kiyólla bout hoiyé de hínor mazé ERC ttú tuáñre kessú ekcén nógoré. Tuñí ki ar uggúa maincóre maf saá báiyo en hoi honó ekcén nógoré. Tuáñre honó kessú nohó de híyanor uore hítara uddúa córik de tálla. Tuáñra hodún fodda ací ókkol. Sirif Rohingya thaimodho lai zará ape goríbo, tuáñrar bútore ekzon uddúa nái. Fodda ací ókkol, tuáñrare izzot goillé thóorore izzot goijjé fán. Honó kimot nái. Insaniyotor edde koumor dindarir muúntu tuáñrar honó izzot nái. Koumor fuainnín loiza loiza bana duk diyó de baade, honó mikká tuáñrar zoriya ekkán faida óiye de endilla aij foijjonto dahái nofaribá. Ekkán cis, ziín Turkiyar mazé Rohingya fuain fonná forer, hítarar bútore tuáñra hozon nigiyó de híyanor detail aníyore 52 zon hín ficottú uldha mari diyum. Ziín 52 zon tuáñra nigiyó buli hoór. Koumor mosala yían. Yían koumor mosala. Etolla ziín logiyó hínoré gom gorí hísab total gorí raikkó. Aindar interview dibolla kucíc nogoijjó. Interview zorurot noforibó, zedún asé ín beggún aññí hoói félaiyum. Tuáñrattú interview zorurot noforibó. Tuáñra interview di faro de aijjó duniyair mazé héddur no aiyó. Aró bicí hotá ókkol solibó, Husen Azabi sáb. WhatsAppor mazé dóñk diyó de hín kiyá laikkó. Lekí lekí óre dóñk diyó de hín kiyá laikkó. Toi ar tuáñrar komiti Allar gozzob. Deri nái, Allar gozzob foitté. Foribó yá olfo dinor mazé. Duniyai duniyai bekkún ói zaibói. Añára ínolla entezar goríyum. ERC ttú uitaré nela diyé, uitaré gola diyé, uitaré théli diyé, uitaré bóri diyé, en hoibá de beci der nái. ERC. Entezarot tákiyum. Tóile aññí iyót mazé tinnúa, duwa tinnúa manúic ziín mori giyói en hoór. Military operation goillé de bekkún manúic more. Lekin oinno duniyait no, Bormar duniyair mazé more de. Añáráre héngoriyóre militariye ól fatari mariyóre mari félai de, militari hoó de íba, gaing hoó de íba, pawar hoddúr yián yad gorái de duwa maincóre, duniyair maincóre. Hítarar pawar beci de yián yad gorái de. Manúic morok, taráttu honó forok no foré. Moriyóre doñk de duwa, mari félai baade doñk de de maincé dhor fok, héng hoiyóre. Tóile hé hísabor uore híyanolla bóliyóre duniyair NGO ókkol bout sinta goré. Añárar ginolla no. Musolman bóille honó forok no foré. Añára musolman. Allaré dhaki de. Honó forok no foré. Kecemrini, Pakemruni hoódde yíanor mazé 300-or uore manúic mori giyé. Tóile eçe 172 zon dase mora ehóno faiyé. Hítara moijjé keéngorí, héçe Mokó 66 zon asé enkor. 66 zon Mokó asé. Toi 66 zon hínor mazé Mok dase ebbere mani ki ciyana fua, ciyana fua riya. Tóile cúnatua, fattóttua, coksing hoóde híin, hoto dóilla meçi kúndite kúndite meçi híbare dase ítara tola háiyore zozojja gorí félaiye. Far goijja aiyóre báñgi foriyóre zará fattór híin tua, cúna candir coksing moksing tua, híine far goijja aiyóre céththa gorí di félaiye guñça. Híinolla bóli óile LND party. LND party ye automatic sinta gorédde, Aung San Suu Kyi uddacco añárar decor mazé doñr hádsa óiye. Añárar decót doñr hádsa óiye. Toi hétolla bóli óre sinta endilla gorédde, añárar eçe kessú no. Ruáinggare de endilla goríyore, nuksan goríyore, dec sára bideci bideci gorí félaiye. Íinolla honókkan sinta báfona hodin kessú nái. Edin manúic moillo, duniyai guzoillo, duniyaiye héto dóilla gorí sailó, aijjó point ódor ganot táigiyoi Ruáinggalla. Lekin 300 manúic moijjé hoódde, híinolla bicí dhoóñr dase mosibot óigiyoi. Toi UN or modé ekkán asé, ekkán modé hotá yiánoré mozbut goríyoré tuli ainné. Honnán en hoilé ziyánor mazé dase Borma diyán tinnán gorá decót foijjé en hoór. Ekkán manúic moijjé de híin, arekkán dase korona biyarame lorar, arekkán Arkanor mazé Mog bagi edde Borma bagi marer. Mog bagile Borma bagile maramari diya fán gorer. Musolman ó dase ARSA Ruáingga thémedho yó zaiyóre kiccú dase hamla gorer. Híyanor safot mazé UN ore ar ICJ olare, especially tara Bormar torfottí añárare, iínolla tara tuáñrattú kuán loi gora zouk en hoór. Iínolla tuáñrattú kuán loi gora zouk. Eri diya zouk. En hoór. Hé hísabor uore tara uddá ki óigiyoi? Bormar fokkó óigiyoi. Bisar gán átot loiyóre boi táikke de, honó ham nái. Hon tara? ICJ ola. Bisar gán átot loiyóre boi roiyé de, honó ekká hone. E zagar uore añárattú endilla ekkán sistem óigiyoi, hoilla ekkán sistem muúnti aiyóre fori giyói, ziyán niki añára yé bana kiccú gorí faille ham óibo de baade ar honó kiccú óibo de, yíanor honó ham nái. Ziyánolla niki Mog 300 moijjé de híinolla yó Aung San Suu Kyi ye dase bicí sinta gorér. Añára guñça 50 lak mori giyói de añárálla honó sinta nái. Ruáingga guñça 50 lak mori giyói de híinolla honó sinta nái. Kiyólla añáráre dec sára bidec gorí félaiye, rasta rasta gorí félaiye, guñça Ruáinggare. Añára Bangladec agagura gorí félaiye. Honó sinta nái. Sinta nái de yíanolla sinta añára keéngorí híbare sinta golai diyum hoódde cis yían añárattú bicí zorurot óiye. Añára yían gorí fariyum. Añárar point asé muúmikká. Kiccú goríbar chance asé muúmikká. Zar zargá tete. Korona biyarame bana añáráre norom goijjé de no, añára aró bolke doró así de Allah dile. Duniyai thíyare norom goijjé. Guñça duniyaire norom goijjé. Endila nuksan aijjó honó duniyair mazé no óiye. Toi híyanor bóddiyoré añárar faida tuler Aung San Suu Kyi, Bormar paáth ókkolé. Añáralla honókkan sinta no gorér. Hé hísabor uore añára ki gorit fari yián hoódde cis yián bicí zorurot óiye. Aró aziya ekkán India Times hoódde híyanor mazé lekédde, Cinaye Bormare edde Bangladecóre saf dibolla, Bormaye edde Bormare edde Indiyare saf dibolla buliyóre mazottí e bagire de asé target gorí raikké en hoór, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol der en hoór. Bormar torfótti India Times or mazé lekédde. Cinaye e bagire rasmol banaiyé. Kiyá Indiaye zedún project Bormar mazé gorér, híin goittó no der e bagiye. Cinar order mozin. Cinar order mozin. Bormat maribólla fura de asé hátiyar der. Baki raha mumikká hoddúr zar no zar hoddé yián cis yiánor báfi so. Allah ye beggúnoré toufik douk, ziyánor mazé koumor nizor faida óde héndilla sóic rakíyoré age zaibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.